Hey bitch, are you Turkish? Are you fucking Jewish? Whatever the fuck you are, you gotta give it back to me, motherfucker. You gotta give it back. Սխմեկ հայեր, թուրքը գույնը գցել ա, վախից արդեն մկան ծակը առել ա, ոռ ա մտնում սաղ աշխարհին, որ ներեն, որ եղեռնը հանկարծ ճիշտ չհամարեն։ Էսօր փաստ ա, թուրքը արդեն ճար չունի, Օսման ա թե Աթաթուրք ա, կապ չունի, թուրքը տեղով թեկուզ ոսկի էլ դառնա, հային պարտք ա ու միշտ պարտք էլ կմնա։ 15 թվի եղեռնը չի մոռացվել, հայը թուրքի կոկորդին ա մնացել, թեկուզ անցնի ու դառնա 100 տարի, հայը մեկ հատ թուրքի քթից կբերի։ Ապրիլի սև 24-ը լավ հիշեք, վախտը կգա, կչոքեք ու կաղաչեք, 15 թվի եղեռնը դու չես մարսի, տես քո ցեղը ոնց ա ոռնալու սպասի, ախր թուրքը ոտից գլուխ փալաս ա, ես ձեր մաման դիարում մի ասա, հարամ ըլնի են ձեր լափած մոր կաթը, չէիք մտածում, որ պտի ընկնեիք քաքը, ինչքան էլ մեր խաչքարերը վարի տաք, մեր հետքերը քանդեք, լցեք հողի տակ, ուշ ա արդեն, ժամն եկել ա կզելու, թուրքի տերը տեսեք ոնց ա քուլու, սողունի պես կգաք, միլիոններ կտաք, մեր հողերը էլ ճար չունեք, հետ կտաք, մեկ ա էլի կմնաք էն նույն թուրքը, էն գյոթ վերան են որ մտնող էշ թուրքը, 15 թվի եղեռնը չի մոռացվում, սաղ ազգերն են արդեն խելոք հաստատում, ժամն եկել ա, թուրքը պտի ծնկի գա, էդ եղեռնը թուրքի քթից պտի գա, եթիմ թուրքը միլիոն ու կես հայ մորթեց, հայությունը վշտի ցավերից գժվեց, թուրքը չոքած պտի գա ու աղաչի, ըսենց ազգին քֆուր էլ տաս ամոթ չի, թուրքի քոքը պտի վաբշե չորանա, սերունդ չտա ու աշխարհից վերանա, թուրքի նման ազգը կյանքում տեղ չունի, մարդ կոչվելու թուրքը իրավունք չունի, 15 թվի եղեռնը չի մոռացվել, հայը թուրքի կոկորդին ա մնացել, թեկուզ անցնի ու դառնա 100 տարի, հայը մեկ հատ թուրքի քթից կբերի, ապրիլի սև 24-ը թող հիշեն, վախտը կգա, կչոքեն ու կաղաչեն, ժամն եկել ա, թուրքը պտի ծնկի գա, կոտորածը թուրքի քթից պտի գա, էդ եղեռնը թուրքի քթից պտի գա, պտի գա, պտի գա։